Baby, ang le nono bahai khe pogwi manai ba? Nwng se pokdi pokdi hwn phano, ang le bahai khe nono pogwi manai ba? Ang le nono age o hamjak phuru no khani borok hwnwi, thwiyasakni bagwi hwnwi nono hamjakmani. Nwng le ano tini bahai khe kosto khaiwi nai, dukho rwui nai, ano yakarwi kwlang hwnkha ba? Nwng ano tabuk yakarwi kwlangma hai kheno ekdin salsa nwngbo ang je khe kosto wngo, obo hai khe nwngbo kosto mananw. Jephru nwng ano yakarwi kwlango, aphuru o ani bwkha, o ani bwkha, ani mokolni mwktwi aswkheno kwlaikha. Jekha watwi phaio, obo hai kheno ani mokolni mwktwibo kwlainani nangkha. Jekha watwi wakha, omo hai kheno ani mokolni mwktwibo tini kwlainani nangkha. Haiphano nono ang pogwi manya. Tamoni hinkhe ang nono life ni hwnwi nai kubui bwkha baino hamjagwi thangkha. Kubui bwkha baino hamjagwi thangkha. Nwng ta waisano ani life o kiphilwi phaiphidi. Ang nono tabukbo nasingwi tongkho, tabukbo nasingwi tongkho. Nwng kwrwi ani tai kebo kwrwi. Nwng kwrwi ani tai kebo kwrwi. Nwng simino ani bwkhani borok. Nwng simino ani thwiyasakni bagwi. Ang nono ani bwkhani borok hwnwi nai, thwiyasakni bagwi hwnwi nai hamjakmani. Nwng tini o hamjakmano nosto khai kwlangkha, nosto khai kwlangkha. Au, hwnkhe dolok, tinini bagwi video mo aswkno. Skalini Vlog YouTube channel ni ang Elen. Tomungno mo video no naithokjagwi, chajagwi tongkha hwnkhe subscribe, like, comment and share khainani ta pokdi do, please, dolok.